Umasipala eAmathole akanayo nepeni kuvimba wawo. Imbalela ethwaxele ngingqi ibe nefuthe kwimali eqokelelwa ngokuziswa kweenkonzo zalomasipala. Ukanti yimali ebalelwa kwizigidi ezingama-60, 60 million, ehlawulwa abasebenzi ngenyanga. Kungoku nje abasemagunyeni kulomasipala babhenele kurhulumente kazwelonke ukuba ancedise. We presented our case and the meeting was adjourned for this Thursday, where we are going to rope in the National Treasurer and the Salga in the national. So we hope that we are going to make a breakthrough in that meeting. Lomasipala ukwajamelene nabasebenzi abangaphaya kwabo bafunekayo. Kwisithuba seminyaka emine kuqeshwe abantu abangama-900 900. Abo bantu abanazo izakhono ezifunekayo kulomasipala. It was because of that mass unemployment which was happening from the 2014 financial year to 2017. This is the wrong that we are trying to correct them now. So it's unfortunate that it did happen, but we are going to correct it. Kusenjalo, Lomasipala ukwaqwalasela inkqubo yokudenda abasebenzi. Le nkqubo iza kufuna imali ebalelwa kwizigidi eziyikhulu kunye namashumi 5 erandi. Ndingulubaba Lotata, kwiindaba ze-SABC, ndisebhisho.